Good morning, everyone. Greetings to you all in the name of our Lord Jesus Christ, our Savior. Welcome, welcome, welcome you all this morning to say our last respect to our dear mother. Thank you for being here to witness this morning, this day of prayer for our mother. Thank you. O te whāturo watu pa ia o tāpo inga. Lea ua sāo ni mai le sāo le whionga i atu whilau. Moni mai te tonu. Lea ua wala awa toi man whāroalo. Se o tātou tutu rai. Tātou te taria ai. Le whio mai le whionga le tōtou ri. Whawe mone. Hāwhatai lava. Thank you.
whapototonga. Please be seated. Ua tātou poto mai le nei aso tātou te avatu le piinga ma le whakatai i le atua. Ono le soifua lo tātou tina i a Vaitulu Tofilau. Avatu le tātou whakatai ono lona soifua tautua i totono le nei e kālesia ai maise le whautuaina ma le tautuaina o ainga manuu. E le ngata i lea, o lo tātou o mai whaatasi tātou te whaamawhana whanātu le whanau ma ainga. Ina ia whaapeo na mausalilo tātou talitonu ia Yesu Keriso, o ia lava o le toetu ma le ola. I greet you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, as we come together today to celebrate, to give thanks to God for the life of our mother, Tofilau Vaitulu, and also to give comfort to each and every one of us who have come to mourn her death, especially the children and the family. We want to say, may God be with you as you mourn the death of your mother. Ole a tātou tapua I atu I le atua. For everything there is an appointed time, and an appropriate time for every activity on earth. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to uproot what was planted. O le mea malona tausanga I mea uma. Maona lava po I mea uma lava I lalo le langi. Ona po e whanau mai ai. Maona po e oti ai. Ona po e toto ai. Maona po e liai ai le mea ua toto ina. O le a tātou te talo. Loving God, we give you thanks and praise for the time we have come together to celebrate the life of our mother Tofilau Vaitulu. Thank you for all that she was to us, the children who have learned to love from the beginning of their lives, and also for us to share that love that you have given to us through her life. Thank you very much. And as we celebrate the memories we have heard about last night from the different stories, and also the memories of how she has been to our church and community, we give you thanks. Leali ia lo mātou watua, mātou te avatu lava le vi inga ma le whaafitai ona o loa lofa ma lo wanga lei, ia I mātou umalawa o mawhai o nao lia mai o le nei tai au fōu. E mātou te whaatou whai isi o mātou tina, ma mātou mana tua le soifuanga na soifua mai ai o ia, o le mea alofa lau fio I le lalulangi. Ilona whaasoa mai ia I mātou o le alofa, ilona whaasoa mai ia I mātou o le anga le lei, o mātou tu ina atu lona soifua le nei aso, ina ia whaapea o na mātou talitonu o lau mea alofa o sio wa whawhine le lalulangi, o le sa avea ma o mātou tina, o le sa mātou whaalango lango iai, o le foi sa na au maia ia I mātou whautuanga I mea umai au ina ia mātou whaia. I le savalinga whaatasi ma lo mātou wali o Yesu Keriso. A whio maia, whaapa ia ina le nei tau langa o mātou talo atu I lau a whio. E ala ia Yesu Keriso, lo mātou wali ma lo mātou whaola. Amene. O le whaitauina, o le tusipa ia. Whaafonga maia, whaitauina la te onga pa ia no tātou tua.
Tusi pilifilia mo tātou le nei fo i tai au. E wangalia na tuisia i oane. I lona mata upu e se fulu male iwa. Ai o te whaitawina le whai upu e lua sulu male lima. Se e whaangata mai le whai upu e lua sulu male fit. I oane e lona mata upu e se fulu male iwa. Whai upu e lua sulu male lima se e whaangata mai le lua sulu male fit. Whaponga maia. O nisi nei o hawhionga pa ia alo tātou o tua. Sa tutula talata ane i le sa tauro. O Yesu o lona tina. Mai ausa o lona tina. O Maria le ala palopa. Ma Maria le makatala. O sila atu Yesu i lona tina. Ma le so o alofa ina e ia. O tutu mai. Na feta lai atu lea o ia i lona tina. Senai pauta o lau tama. O whape atu foi i lea soo. Pauta o lau tina. Taru foi i lea i tu aso. O ave o ia i lea soo. I lona a ima. Ia pamanuia mai lea tua. I le tātou whaitau. Ala tātou whaalongolongo ia nā whionga pa ia. Ia tū mau atu pēa ia te ia lona lava mi inga. Whaamanu ma le whaanetanga. Nei se ia o i le whaamavau. Whaamavau lava. Amen. O le pese o saunia le au whai pese, a uma le pese nei sauni mai e tātou o i mau. I lawa whai atu ana pō tātou ainga na lua. Ia te tāma tātou i tātou taimi ka e waweo na uma tātou sauringa. Ia tātou lua atu o tū mau. Ia a uma lona pese nei, te o so o loa ma tātou mōli mau. Tātou tūtū lai.
Mum. Thank you to the ministers here. Doing a good job. Just got some special people to thank. Especially my auntie Upu here. She's been at my house every day, staying the night, showing us the way. I'd like to thank all my nieces and nephews that have been there cooking the food in the kitchen, little Kiki and his crew at the back. Thank you, Tara, thank you, Tina, a few. Special thanks to my sister Neil and her kids, Michael, especially Marita and Maui. They're always there for my mum. My mum always called them. Thanks to my girls coming and supporting me. Sarah, Celesta. Just a short say thank you to everybody for coming and showing your love for my mum. Just a short few words. Thank you very much. My name is Vai, and we're just sending our condolences to you. Emanuela Mananga Auntie, alofa anga mea ma te uma. Sending love from our family. I'm Nope. Just sending love from our family to you guys, Kazis. Emanuela Mananga Auntie. Love you guys. Missing you, Auntie. Sad to hear of your passing. And may God be with you all. Sing a song. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow, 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 and you grow, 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 and you grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. Vaitulu Tuspaia, Matatalia Sauma, Tatalia Sauma, Tatalia Sauma. Vaitulu Tuspaia, Matatalia Sauma, on a tupa tupualea, on a tupa tupualea, on a tupa tupualea. Vaitulu Tuspaia, Matatalia Sauma, on a tupa tupualea. Love you guys. Love you. Alofa anga mea ma te uma. Talofa lava. My name is Torise. I am Upu's daughter, Auntie Vaitulu's niece, who resides in Brisbane. And due to the COVID restrictions, of course, not able to be there to share the celebration of her life. But due to the wonders of modern technology, that we're able to share a few words. When I think of my Auntie Vaitulu, I think of warmth. I think of generosity. I think of sacrifice. I think of being clothed. I think of my many memorable childhood memories. I think of old school Samoan cooking. I think of old school traditional disciplining. I think of being loved. I think of knowing that I have a second home to go to.
I think of being blessed of having a second mum. Auntie Vaitulu, whawhetai mo lo hanga lelei, ma lo alofa whamaoni ia mātou le whanau. O le umal mātou tiu te a te oe, ai vi ia pēr le atua, wai. Ia a mia oe, ai tu mātou tau tele e mafuta a tili. Ia manuia lava lo malanga Auntie Vaitulu. To my cousins, love you guys. Stay strong. Be encouraged that this was all part of God's plan, and may the many fond memories be your strength. Hope to see you soon. Love you guys. Bye. Hi, family. Just a short, small video sending my love to everyone. We're going to say about Gulu, our beautiful grandma. She was very smart, funny, witty, with this huge sense of humor, which, like, you know, her smile would just bright up the room. And especially when she's growling, she still brought the light into the room, and she was just a very happy, sometimes grumpy lady, but you know, loved her, loved her. Loved to dance, and every time she danced, you know, everyone was in there, and you know, and I thank her for teaching all the life lessons that I know today. So yeah, if it wasn't for them, then I wouldn't know how to cook, clean, everything. Technically, like really, they taught me all that, especially Gulu. Yeah, that's me. Love you guys. Hope you guys have like this stress-free rest of the week. O te ripi atu ia te oe, le alii malo uloto atua. O te ta'o fo'i au wāwenga uma. O te fia ma o ori ia te oe. O te pese lava ia te oe. Lo suafa, le sili ese. E ui lava ina o savali, i le vanu o le ata o le oti. O te le fefe lava i se mea e tasi. Awa oe, tā te whaatasi ma o laula au, ma lo toto e wha ma whana i naia. O te mua ai whaatalo whaatu. Lau se sunga i le whawhiangainga Marie, lau se sunga i le taitai. Whatalo whātu i le sunga i le toea ina, ia Absaloma. O te whatalo whātu foi, i le susunga o le taitai pono au te aroa, le sunga ia whakaofo kaio. Ai maise o le pai o le au whainga luenga le tua. Whapea foi na o whatalofa atu i le fofonga o le kālesia. O tūlanga whalupe ina o le mamalu o le kālesia i Onehunga nei. Ai maise o nisio e kālesia o lo tātou mafuta i aso.
Whātālofa fo'i le pa ia lasi lasi o tupu ma e matamali wa tātou mafuta ili nei aso. Se i o tātou mori mawina le aso fia fia o le uso i a Vaitulu. O te tula i atu ma le anganga whaaloalo. Ai mua mua o na o whaatulou i le pa ia o le maota tapuai. Tulou na fo'i au na titofi ma tai o le sauninga. Tulou na fo'i le langi lea e whaasino i le awhionga i a fuatino po le awhionga i le to'o alii i a Tofilau. Whai mai upu a le atunuu. A whai e angi sa lulu le matangi o te fesili la i le la ma ona la. Ai a whai e tapisa tonga o na fesili lea ma fua i se a. A wā e tala tau tonga, ai tala tofi Samoa i o na ngafa ma walunga. A wā o le ngafa o le alo alii, wa fusia ai le whau o malo ma a inga. Wa mamalu ai le toe sauninga o le awhionga i a fuatino, Tofilau, Vaitulu, le malu, Faumuina. A wā fifio mai le pa ia i a inga, o Paolo mangafa, sili langi, o au mea mamai, ma le pa ia i le kālesia, whaapea Samoa o poto. Sulona ia, o tūlanga whaalupe, nuu atu ia whaatini o tausala. Ai o le a whai, sina umoli mau, e winga e sia uso i a Vaitulu. O mātou mātua, o le māmea a via e Sarah, o lo mātou tamalia. O lo mātou tina, o tō rise, le māmea a via e Sarah. E tō se fulu lima i mātou. E tō se fulu le whanau o mātou mātua, e tō a lima a la whanau tausi. O na se fulu lima ai lea o mātou. O la mātou ulu matua, o nā mulau ulu, mi kaio. Ua maliu, na maliu lo na valus furu fitu o na tausanga. O le lo na lua, o le malu faiva. O lo alalai e kalai estete. Ai whaftai, o lo tātou mafuta, ili nei yaso wha mawai. E uso, wa valus fulu ono na tausanga. O lo na tolu, o lo mātou uso, whaameli. Wa maliu i lo na lua tausanga. Lo na wha, Tofilau, Leitu, Vaitulu, ia wa valus fulu whao na tausanga. Lo na lima, Vaitai, Vaitulu, maliu lo na fulu ono tausanga. Lo na ono, ungasa, Iakopo, maliu le fitu fulu ono tausanga. O le malu le tuu, lo na fitu, fa malu luatu. Lo na fitu o mātou, o le malu Tofilau, tā whawhao lava tama ai o le uso. Wa fitu o na tausanga, o lo soifua mai Samoa. O lo na valu, o whaamele, wa fitu sfuru lima o na tausanga, o lo soifua i Samoa. O lo na iwa, o le malu le tuu, ia o lo tātou mafuta, fitu sfuru tolu na tausanga.
Ia ma Tofilau tongia lelei le au ngā upu. Ia o le ua fitu se furu o na tausanga. Ia le atua. Le tausanga e tele. O mātou uso ma o mātou tua ngane whai. Whanau whai ia o mātou mātua. O tongia whasoa o maliu. O loama o maliu. O tongia whasoa o le tausonga lea. O le alo lea le tausonga le mātou tamā i matautu whanga. O loama o le uso lea. Le alo lea o le uso le mātou tamā. Loama ua maliu. O suki o ainga ia o le kāsengi o le mātou tamā i matautu le whanga. O lo soifua. Valuvi ia ua maliu foi o le afini o tuangane o torisi. Ia ma mua i le nuu nā ama. Ia o lo soifua ele i maliu. Ia o le o mātou mātua. O alala whanga e o mai ai o mātou mātua. O lo mātou tamā e mai le alala whanga o matautu i le whanga o solo o whonga poa o si whanga i savai. A wai moni ale upera i titia au le la au ia al tangata. O lo mātou tina e mai le alala whanga o matautu i le whanga o iwa o sale la valu pa sapa pāli. O nuu ia e o mai ai o mātou mātua. Ai o le a whailoa sina o moni mau o te usita i lawa i le whātonunga a le sunga le whāwhea ngainga. A sa o manatu o le toi tautala lea i a la usita i lawa. O Vaitulu. Na o tupuae i tonu o si o mātou ainga. Ma whapea o mātua. O Vaitulu ngā tāla na wasenga le ia so foina le prima 1, prima 2, Ona ua le ai se isi e tausia mātou ia ai whai le whatu ainga o mātou mātua. O lea na no fuai Vaitulu. E tausi mātou mā. Ai, o Vaitulu. Ma lo uwa ai a te ia. Pe ia ana whai atu. E le leini a onga. Ai o le tangata e tumu i tāleni. Tumu i tāleni le uso lea ia Vaitulu. E laua tau whafonga i moni mau le whanau, e kuka, e sui, o le tausinga o mātou whanau. Le ai asese o mātou e le i whalawa ina e Vaitulu. Mātou mātou whanau. Mea lea nau al whanau e whia o mai, ia au wane mawhai o nau mai. Lea sa tā ua le tō whai a ape a via, e whaapito le alofa o Vaitulu i on tuangane. E taime whapea ine malta motu. E te nofo a manana me lo ainga. Ai pe whatuatua na i lo ainga. E maalie a o na winga. O na ata le whapea le ai o le tu salava. A le staime o titil e moni asto ina malta motu. O ia o se tina alofa, o ia o se tina e peona whai atu, e tūpu mutālin, o isi taimi, e mataltana noa ma le uso, whai mai, e alu e awela na fili maketi i o tara, saula le fale, sirito ina pe e se tupe, le se tupe, whai mai ati au, o tangata mai o atu, e ai tālafu ma lato pea ma lato la e mana o ai o Vaitulu e whape nalo na winga ia whai mai le lo matua o na o ke loa leo le malu whai mai mau taimi tu na mea so i te fia le mai mau taimi ai o lona le anganga
e se le anganga alofa. E o i uso lo mātou tamā, le ana moni maunisi ana pō. E pei o ia lea e alu savai, e asi a inga o lo mātou, ma uso o lo mātou tamā i savai, fa pea foi a inga o lo mātou tina, o ia lea e alu e usi. O lesi mea mātou te mātaua ia Vaitulu, o se tangata usi a inga, o se tangata usi a inga. E taimi e viri ai Vaitulu ia te au whapea, vai, e le a inga lo matua le ua maliu, fai mai start of sosoan, fai atu o ai, tau mai fatu wa ai oe, e le whapea, wa mali liu tātou mātua na polonga ai, ai tātou toi whapolonga atu ai foi, a wade o mai a se nonga whalawelawe vini mai, ia na pulele o a mausau se leni alu, ia au tere alu, e whapena, ia nona winga e fia, e usi o mātou a inga, ai, o lana tautua lotu, o se tina e tumu le tautua lotu, o lo sila fia le sunga e atani enu malo mātou nuu, o le whale a onga na mātou wa onga ai o mātou mātua, tautua lotu, tautua nuu, mata a inga, ma mata alofa. Le alavala e solo e Vaitulu, te leo isi taimi o te sau, ti ngā lava nei roa Vaitulu a le aise tupe, le aise mea, e manao a Vaitulu, e au mai le mea tau sami, a Marie ma a Peseloma, pe o ai lava e alu atu, e manao a Vaitulu, ia avatu le tupe ave iai, i sesi asi atu ia te ia. O na winga ia e whaangalonga tāia i mātou, o se tangata e tumu i le alofa. Ia, te langona ua lava lea moni mau, o tau si la fia le uso nei. Ai o Vaitulu, o le afe iwa se lau iwa se fuduono, na whaapale ina ai le suafa Tofilau, i le a inga o lo mātou tina ai iwa. Ia, o te langona ua lava lea moni mau, o lo si la fia e o tau uma paula va o lea, whaftai le whanau. Whaftai le whanau wa i ula tau si le o tau tina. A pe ana u whātou tere imana e vai lo uloto. Le anga o lea mau te ima, o le ia lala e a fio mai le malu whaiva, ai le ma whai ona sau e whai se moni mau. O te whawhetai a ina i o uso mo utua ngani, o le mele wa Yesu o sesi a lātou e mali liu, e mana e latu au e whai na moni mau. O a ua e la i titi, o a ua sa lai lai e tai whasi a sa uma. Le mele wa o tilo, o pe wa wha moe mai a tau vi ia le atua, o whai sa ua o ngā, molo a inga. Le foi laua uma na whai lau tala i ale malu whaiva, o foi na e maliu, ia wa alu atu e whai sa uma ima. Ioi, ia ai, o te langona ua lava lea moni mau. E ua masua aku ngisi mea ma le whakau lea. Ai, whawhetai Marie, whawhetai a Peseloma, i la lua ngā luenga e le mawhai o na rua tu ua au noa, e lua asi atu i le tina i a Vaitulu. Whawhetai na o le atua na te sila fia mea uma, whātutumu le utu, masanga utu pupuina o lua fonga, a wāre tāla ina o lona whina ngalo, i neifo i tū o le tātou ngā luenga. Whawhetai le fonga le kālesia, o le kālesia, o ai lava, sāsi i a Vaitulu, o mai le i o fo i le taimina mai ai, vi ia le atua. Nā o le atua, e whaatu tumu atu mea o whangau ngau, ona o lo tau wāle lofa tū lai. O le mea moni, e le aiso mātou manatu, e alu Vaitulu. A ua uloa le lei, o le koe inga moso lea, lea ua pewa vave ai e ngā alu lo makua. Ia, o le mātou mawhitanga whaale uso matua ngane, mātou te le tau ai misa,
Mātou te re tau ai misa. A whapea o te sau ai ta lesi lesi. Ona uwalu loa lea pe vai aso. Ia no to sau fo i rea whaalele misa. Ai, e whapenalo mātou winga. O ia ua maliu, mātou te re tau o se uso, mātou te tau o no mātou tina. O te walau atu ma le whaloala i le ainga Vaitulu, o le ainga o le malu tamotu, ia o mai se uso tatou pese. Wa le lopo ke whai a umako moni mau. Ia, fio mai, o waverika e waveai whamone mole. Se uso kako pese. Fio mai I piko lea. Mua le ngu la mo kwa e ngai ku mai nunga. O ele skanga ka le la so. A fio mai. Fia la inga ko inga. O mai la inga o kamoku I mar kamoku. A fio mai a se fa vave. Wa ko kiki fa pe mai Maria ko ngo foi la. Ya ku mai nga le la usu ka pesi. Ku mai nga la ko o mai. O le anga usu mai sa fuoki ngole si fai upu. Langa o pese ai e fie lo makua. A le la kako usu a kua re fai upu. Kasi a fai upu marakadi uma. A fio le malu. Male After the morning house, then you do your prayers, please. Te tu vata si mai o tau au tato talia ai mai kia. Talinga I fia whanongo. E moni mau tā o nei tai au ni lua. Toi o whala whatu. Pa ia o talana manei, pa ia lau whai ngā ruenga tofia le atua. Whionga le tai whona au le kalesia. E sunga le whawhengainga. Sunga le lia wa. Te nane, a malu maulunga, pa ia o ainga na lua. E on tātou mafuta fia ni nei tai au. E o whalofa atu fo pa ia wā tama mainga. Pa whale pulunga tu mua mpule. Sa mo poto umfon tātou mafuta whatasi nei tai au. So I whomanuia I lau whainga luenga. Ma lole, pale mane lava mai ni nei tai au mātangu fie. Ia vi ia le atua. O tule atu ma le awa tele ma le whalo ala. E mana tua ne neiti nā anga le leie peo na sau noa I aia le fionga I ato Tofilau. Pai mai nisi o
o upu. O lea la whai tau atua. E to o tele tina e a mio li lei I la tau. A o lawa fionga Tofilau Vaitulu. Ua whaasisiri oe ia I la tau uma. O lea utu na la mone ma. Tele winga tā ua ma winga li lei sa mai tauina se matu e kālesia I soifua le nei tina. O lea wau tau whaafonga le mori mau. A Tofilau. O le tasiiwa I waono na whaafotu tupu ele fionga ia Tofilau Vaitulu. A ina watu ua nei le malo ele fionga ia le malu le lua afe, a le afe, le lua afe furuiva. O le taimina na whato a tau me vei nailo na suafa Tofilau. I te tonu o se mato e kālesia. Si sila la au tōu I le tamali I o ne nei tina. Sa tau a veina mai e le tamale a inga ma malu o la ua uma. Ia o la ua tupu le tunu. Vai atu o la paia ma o la malu. Ina ua tu ma lo la o le malu. Ona tau a veina lo lea Tofilau Vaitulu. O sia lama ta fale. O nei matua na taunu mai kalaistete. Kalpo le tasiva a tasiva fitas. Tulau ele mai au kirani nei. Ia a matarona mātou lotu ma whaavairo la ainga. La mata whare tono le mātou kālesia. E tasi iwa fitu lua. E tū malo nei la le whiunga I swafa ia le malo. Wa fast furu fitu tau sanga o ngā lulue I tono le mātou kālesia. O le ngata o ia o se awa of sosa. A o sta maa sa whalangolango I aira mātou kālesia I te lau mea. O a o ia sta maso I fua matua sa ia wa tau. O tu malo nei a Tofilau. Ma le whaitau ina. Ua fast fului vai tau sanga. Talo na mato ngā lue. E leo si taimi pu'u lea taimi. Sa telefo I fitama whaingata sa whengai mai la ua. Peita I ane. O le tu mau le whaatua nei mātua I le atua. Ua ma whaiheu na whaawau pēr le mātou ngā luenga. Se I wala wina, se ia ua wala wina I la ua lo tātou matai siri I langi. Matu ua aine mawhutanga I tonu o le kālesia. Ina ua tu malo le malu. Ta whai, ta masani o te whai le whai whiau. O leo te alu e asiasina I tu a matua I o le kālesia. Ta mele whai whiau o le lei. La walunga mua. Te alatu e ia tina ia Tofilau whani. Ia whea mātala noa. Lea mātua I tāla noa I sia ua o le malu. O te lele mamawhtanga ma le whiunga ia le malu. A o la teme o te whamawai ai. E tu mai le lo matua ia te au sa lau tāla. O winga ia le lo matua e whaangalunga tā. Lona lua o luatu. O mawhi nauro e lesi se lau tāla. E o mai la le taimi nei wa ngase le lo matua. O te videa ia mataniu ma wala. A wala mataniu. O a maitina. O vai sa uma o te videa ia iai. Ale mea watu. Ina wa uleto e adu asi lo matua. E ese le tamau a inga o le tina. Te isi aso a vela sana kuka o ni pani popo o momoli mai la tre. A fa pe foi o faise piesua vai atu pa ia o tapo inga mali. Mauta tapo ai. Fa pe na o momoli mai o wala e sa o fai nei mea. O le ase mea tā ua e maua le neiti nā ma le nofo alo. E momoli tā mawhtanga le whaiwhi au. Ai me momoli mai fo isina mea maa. O te langona lo whatau wa. A o winga ia o le lo matua sa whai mai. Ia tā e ao mawhatia o sola. Tā lo whai le pa ia o ainga na lua.
Ai longa ato e maua se si Tofilau Vaitulu. Ai longa ato e maua se si Tofilau Vaitulu. Ona ole soifua au na ole neitina. O whaaria i tonu na ngā luenga ale kālesia. O se tina tau sa fia. E le langona rona si ufonga. Taimi uma e sila ia Tofilau. O nā winga fia. O te lei lopo ua ita Tofilau sesi. E fia fo i alom whanau ale kālesia e tala noa iai. O na ia winga tau sa fia. E whaai loa mai ai e tauanga whau winga o le tina. Amu ia o e Tofilau. Ua e tu ua le lalolangi. Ua ta laifo e o tau. A alo e whapea na whaini fina ngalo le li. Tātou whātua tua. A i ngai o le atua le nei tae ao. Ia whapea fōi pa ia o le nofo alo whaafitai. Whaafitai o le ua i uma le manuia la tua i tau singa o si o tau tua a. O lo manuia o tau uma le alofa o le atua. Ia, mai ala wa fionga i tō li. Nā ea fio atu i le langi o le pātani mairo tātou ke liso manu mano. Mautau ma e whelo i atu i le vaenga lau mua atu o le tātou e kāresia tō tere a o le vaenga le ala tamai au sipua o si ua i ngai. Ia, whapea fōi tamai i ane manu ma fia puta. O le vaenga le vāvala lata lau tau sotanga. Ia lo fatu iai, lo fatu sia uo le man. Amu ia e ona de lei. Tofilau. Faumuina. Bala aule li e te ul fale atu. I le fia o lo wani. Ia whamani atu le tua i whai ngā malanga. Tofilau. Ia maua sau no whaanga mau le lang. Manuia le tāpua inga, manuia le pa ia le au whai ngā luenga. Fua. Tātou I fō matalo, let us pray. Le atua mamanae, le atua na whai le langi ma le lalolangi. Le atua e tumu I le alofa I lea aso ma le aso. Lo mātou tamā pa ia I le tapua inga lau whanau nei tai au. O se tapua inga e avatu ai le whaftai I le ola soifua al mātou tina I ana ngā luenga sa whai. Tonu le ainga, tonu le kalesia, tonu le nu. Mātou te langona le fia. O mai le maliu ma le oti. Ai moli maua o se tina sa whamaoni I ona tiute es. Mai le whamtalanga e le lava lana onga. Ai e manino o se tina sa maua ta leni mai la wofio o le alofa I so se tangata. O ana ngā luenga sa whai I le alofa o e le atua. O lea mātou te ngona I le fia ma le whaftai. Te le awa onga mo I mātou uma. Ai mai se le whanau o tu ua. Awa onga I a muli I awa onga mātua.
e le mawhai o na tu ua pe ngalo, wa ma whauwhau iai e whai ai. Aftai foi mo le molimau le ngalue le kalesia, e pati ma fia le au kersiano, i ngā luenga i lātou e whamaoni whapea, i le tautua, i le alofa, i le fuai. O me alofa umaia le tua, au mai e lau fio, i tangata, i iei le loto, mo le tala lei, le loto mo le ngā luenga Yesu. Le tua mātou talo sanga, mātou te alangatu whamulmole, tala le maota i le langi mo si o mātou tina, e whale atu ma le fia, ma le oli, e moni le whamoe sa nganue ai, sa tautu ai. O le maota i le langi, e maua i lātou, sa ola ia Yesu. I taimi o le oti, o maua i lātou le ola e whaamavau. A mangalo ni seseo si o mātou tina. I ia seseo tangata i le vāmala ua fio, e alofa whamangalo si o mātou tina. I le vāo mātou ma tina ia Vaitulu. Telefoi ni winga o whanau, whamangalo, mātou uma, ma le kalesia, pe whape se taimi, e le whamaoni ai, i ngā luenga tau na whai masi o mātou tina. Le tua alo whae, mātou te tatalo mo no whaano, whanau o tu ua, mai le upu o le malamalama, a mali liu mātua, o le mata upu fou, le o iai whanau, o le mata upu o i lātou lea o lātou tū mai, o i lātou lea la taitaia lo lātou ainga, o i lātou ia la vea tofi, e le alo i tiute tauna whai, wa ale ai, ua mau ngā luenga sa whaia o lātou mātua, ma o mātou mātua uma. O lea mātou te tatalo mo nofo alo nei a inga. Ia lātou talitonu mai loa ma malamalama. O uma na saunia le lei lātou e o lātou mātua. Maia, malu ma tinaya Vaitulu. Uma na saunia mo le vaenga fou lea i le ngālu lue tonu le kalesia, tonu le nu. Ka pea fo i tonu lātou a inga lava. Ia whai mea uma i le alofa. Whai mea uma i le talitonu o le papa o le olotanga o oelo mātou atua. Ia muli awa o ngā Yesu, whamanui ai no fualo. Mātou talo lea mo i lātou, mo i mātou uma fo i le tua. Gracious and loving God, we have been blessed this morning to hear yet again a testimony of a loving and faithful mother. And we shout aloud, praise the Lord. There are stories we've heard, but there are much more stories untold. Only you know of her faithfulness and her love for you and for family and for church. And love for God's servants. Lord, bless the family, bless us all as a church community. Bless your servants who preach the word day and night, who pray for your people every living hours of the day. And as today we will hear your servant bring to us words of comfort, words of hope, words of encouragement. And we pray for your spirit to guide and lead your servant. The parish of Onehunga Presbyterian Church
Lord God, may your light shine from their ministry, your servant, and all your people, families and friends who are gathered here. May we know, O God, that your blessings, your love, and your goodness, your mercy, that is new every morning, is for all of us, this day and forevermore. We release our mother to you, O God, in faith, in trust, in confidence. And we live a new chapter of life for the children especially, and for all of us. When our mum and our dad leave this world, we must step up, take responsibility, take the leadership, and unite the family and go forward. Living on the examples and the teachings of our parents, our grandparents, our families, but basing everything in the love of you, O God, to us in Jesus Christ. This is our prayer. We bring in the name of Jesus, our Lord and our Savior. Amen. Amen. Thank you. Yeah, la tātou tutu lai, tātou pese whātasi, le pese ivas full malvalu, pese tātou ilo tātou watua. Malonganga whāloalo te whātālofa ma whāwhero iatu pa ia tele nei sa ninga.
Suai o lau sunga te ta. A pito a ngafa fo i se u whawhi loa i le sua lau sunga te whono awau. O le kalesia Presbyterian i Aotearoa lau sunga. Whakau whakaio ma le whaltua roof. Welcome and good morning. It's a pleasure to have you with your good man today. Le foi ma watu du manei sa ai pa ia nisio la fai nga luanga pa ia le tua mau to fatua feo yo le tana le. Ta ro fon ma mea le sunga to ina mano lo ma fatua. Ya feo. Ya fa per pa ia ma ulunga ya ina malua. Ai mai sele malu tau e lea Samoan wa whangam pot. Ma lole soi fua maua. Ma lole langi mata. E uia o no lea o tātou kāpsi le whaele loi whonga malingi. Ma le fusialu pa u. Ia tō whamalia ia mautanga malia. Whai ari whina ngalo. Pai tō tasi o lea tua tātou. Tai sisi esel te paau le langi lo tō soi fua malo mātu oro. Anatu o lea o ta oto le au te au. Pasifo fōli tau rau mea wa leo masofa le whā o solo le whalute. O ngoto le puru le vai o sanga mai apo uli o lea wa whai tā lofa. Wa whai le ngi le tuli ngā si a le ainga sa tanga loa langa. Wa lu pepel tau manu una lea wa ta whea le uto tau whau. No whai tau e whai le ngā tai whale wa siri ofia le tau tai. Alu ngā ngāra fo i le whau seo. O leo sili mea le seunga nei whangatia. O te whapoi whai la mea ma o whātulou la ngio am tātū. O ale a whio i swafa. A ia lea le a whio le malu ma le ma mea ma lo do whaling tuesi. Pāpea fōi le a whio ai lo sorik. Whātulou at fōi le suia le whono le malu a sa lea ali. A o li liu le tu langi le. E au aino whātulou le sua lau sunga sua o le tupun tausi. Pāpea le a whio le Faumuina o le tupu fia. Ma le whio le maupu. Te nane le suia o ngā ngaifu o le bau. Ma malu a satu sabailu. Patu lima fo. Pa ia la fio la ingi salvalasi, la fio la ufionga le toto ali. Nei nane le uso ali ti whawhea ngai. Wār pa ia lau tau ainga na iwa, iei ainga o mali e toa. Pa pēr le usuia le whono i lau talenga le uanai. Malu no foi tu ainga ia sasu. Pa tu watu mari lau sunga whaithi au ma le langia pa ia le kalesia. Ainga mata pāu ia whalupolu Tofilau. Lau sunga ila hao ma le whaltua. Ia, ma le loa o le kalesia. Samoan, Presbyterian, Onehunga nei. A toa manisi langi. Fasino le tinalea. Nei o le maua i au te pamalurua. Au te whātulou peama. Papa iatu lo waba tele whanwale tawai. O le tala i ane i le tae au ma le mea na topua. Whai mai. Sa tutu e le inonofu. Sa tutu lata ane le sa tauro Yesu. O lona tina, o le uso o lona tina, lo matua noftane to ina leo kaleopa
Malesi o lo matua e suafa fo ia Maria ai sau le nu leo Magdala. Pawa ia o le toto. Na loto te tele matutolo. Ada o aina o tutui la loifo le sa tau no fana talata ia Yesu korkot. Al sim tele lea. Pea le lalolangi o tangata na muli au loa ma tau muli le ri. Fea. Fea pipili, fea ta waso, fea le pela, tangata tutuli, fea malisi ba enga lena tu e faa tutu mai e Yesu. Ai mai se ai isi ia na ulu iaia. Temon, fea. Tangata na lai loa, ti ngā ina ma fatia, ma lofa ia Yesu, na laina toi malolosi ma toi malolo mai ngase mama. E fai o le nā. A whea le aina, whea le au so. Tangata na mili tino, ma lata i le alii, toi au teimi uma. Fai o le lai loa Yesu e tau whewhanga le uli. A o le ti ngā ino le whaolei. E leo leo ma tausi ma pui mai ma tangi ma rosi ma fa fil ta. Alu leo le kala Ioana e fai mai. Le wali, le au so le. Le ai ma sesi na toe alia lian. Ai ma sesi. So la i fefefe, so la i pala ai, so la i le alo. Kei tangai lai, so. Pawa lea na si Maria le nei li tinau Yesu, si o na uso. Ea, ma le la uo le olo matua le mai, Magda. Ai le fau le mea le lo matua le Maria. O le tina, e po ma au ma po, fearu ai soro lea le sa ili tama lea. Sa ili lan tam. Ya, e mau atu foi a fai mai le tangata. Oh, e fai atu e po ai lo tina le longo mai. Na le fai alu, finangalo lo tamai le langi le ngata o lo tina. Ao lo uso, ma lo tua finena. Lata le tina. Lata le angai, lata ma whana le alofa whatina. O le upo le tunu. E whai le tā ua ma le leo le meo lata. Whai mai e lata ala whau. Lata lisi ala whau, lisi ala whau. Lata na le alofa, na maua e Maria, na alofa tuai ia Yesu. E le aia se tina e le alofa, ma lata i lan tama. Ma mai le manu te mao, e le vaenga lea, au soi fuatua, ke roa Absalom. Na mawhanga uma, e kasi ia kofila, o ke lesi e se makamagi. Lata o le alofa. Ai loa foi e seisi o whanau e alu, e ngalo le mawhana, ma le lata lea o le anga lei whatinai o lātou olang. Ke o whape e eisa kamakiki e ngalo. Ma le manatua. Pai ai na lua galo ma whanau, i toi tonu le, fionga to ali. Te loa lei ale alofa, ma le lata o mai tūli au tō uma. Leo mo le mau nei aso, o ale paia le kale sia le sa mai. Lo matua e tūlanga ese, lo na alofa ma lo na mafuta, lo na lata i so se tangata ma so se mafutanga o le urotu lea. Kau kei loa, me alofa da le atua. Lou tau tina.
o lana oso le leifo le lana whainga malanga. Fsili a o nei taia, whea ngai ke kūwai. Wheo e iai o wheo e tūtū ai. Tā ua, mā naia tātou tū lata lata i a Yesu. E ila ngana lea e, pisa i nai fo il mafutanga ma di soi whawhamai, o le whiri aru kama o le maua. E ma maolo tangata ma lea tua, ki le kau whaiak. O i ngā e pu e ai, pua ngā mwhangita. O whilau. E le ngalo oi. Whanau ma ai ngana lua, ia mawhuri ia puau. Pau sa toa, ai toi tū mai sa toa. Māku whamanu iatu i lau malanga le yaso. Lea ua mo moli a kwae kai ku unga, le mea leilonga loko. Māku loko foi alo whaku i ale balu, ange vili ma pua. Ma puta lea le iba mau kene la ngā malanga ainga lua whai ke rua whakasi ngikau sa. Ia ngā leile tua. Wha maise lau sunga tui na mano lo man whantua pa ia i ainga na lua. Ai maise o le nei au fia. Pa au ma fuai wha malo lo mai. Ona o le peau wha ma vai o le fionga toto ali. Marie, e o ke le ka iau i whale waku pa ia le saui. Ia, maolo mawha whanga. Mai walu nga po su e o le whaisi au o Tofilau. Po ai wa maa o nga po waku o ko. Ia, kou ka ngai na ia. Mol mole. Lata ia Absaloma. O le makamuri ai whaiaki ako. O sue. Ke le fongi don konga. Alu aku man ko inga lea. Ala kong po e mu mai maka lau vai. Ai sa kangi la lo la au le le. Standing close to Jesus' cross were his mother's sister, and Mary, the wife of Clopas. Also Mary the Magdalene. There were no one else, but only these mothers who were not only there, but were very, very indeed close to our Lord's cross. And this is a great sign of love and closeness to our Lord in the last moment of Jesus' life. What we see here is that unconditional love of a mother who stood up even at the time of troubles. That reminds us of how much the love of a mother appears to be. And even in hard times in life. Tofilau, we thank you so much for your closeness, your love for us all. Have a good trip. Hope to see you again. God bless. So if you are my Emmanuel Neyas, time. Amen. Iau whamawale lo matua lea. Whanau, ngā lo patai lava. O au tau moli mau. Whaamatala mai a i mātou lea lofa whatina. O a inga. Whaamatala mai a i mātou lea lofa whaauso, whaatua ngana. E kale sia, ua whaamatala mai a i lea au fia nei, le tautua toto ma le tautua mautu a le tina ia Tofilau. Ana whaapea o soifua Tofilau. Whanua o lana whaafetai lea. Whaafetai tele lava i sunga i whaafea ngainga. Whaafetai sunga lea wao. Whaafetai i le taitai fono wao wao le e kale sia pe periane au te roa nei.
Whaafetai le sunga ia api saloma e tusa foi ma le upu fola le nei aso. Whaafetai, i le au whai ngā luenga o lo o sa sao nei, i lo o tau sao, i toe taimi o si lo matua, i lo o tau au wai, lo tātou iai uma whape nei. O winga na, o le tina lea. O alava nisi winga o te whaamatala tu o uma o na tau ta umai. Ai paule nei o le vai nga, o le tina e loto whaafetai. So o se mea lava, e whai atu e seisi i a Vaitulu. Tofilau. E tali lava i le whaafetai. O le whaafetai lea e tupu ai le langona fia o le tangata. E tā la i le fina ngalo o le atua. Children, I hope you can take that part of your grandma to know how to say thank you for the gifts that your parents are trying really hard to share with you, your cousins, your brothers and your sisters, and everyone who have come to share the last moments of your grandma. So you can say thank you from your hearts, because that's how I saw her. As a leader of this church, she has never stopped saying thank you for all the gifts that God has shared with her. Ia whaamanuia mai le atua, i toe sauninga o le tātou tina, a umai nei, o le a tātou whai atu loa i o le tu ngamau i mā ngele o ina e lango mau ailo na tino. O le a tātou pepese, i le pese lua se lau fas fun malima, tātou tutu la i whaamolmoli.
Yesu Yesu Keriso. A toa ma le mafutanga fatasi ma le anganga pa ia. Nei ma i o le whakapau. Before everybody leaves, just to let you guys know that the reception for our mum's funeral will be held at Manhattan, Mount Roscoe. Okay. Be strong, sister. Ele mga awe. Ule lava kay mo lima. Be strong. Fia la waru vai kuru. Kau si kako. Fia. Watch out, Auntie. Auntie. Watch out. There'll be love and laughter. When the world is What's up? the shepherd will
first, though? Head first? Right in the middle. No. Okay. We'll go to sleep if his arm in the room. There'll be bluebirds so single, white cliffs of Dover. Tomorrow, just you wait and see. And it's hard to carry on when I think about a mother and all the loved ones that are gone. Friends and close relations somewhere on the other side. They've passed on to forever, but the love will never die. Sometimes this time world starts bringing my heart down, but you've got to bear the cross if you want to wear a crown. I often get impatient as Father time keeps dragging on. I've waited through the darkness. Now I'm ready for the dawn. I wanna see heaven where the faithful carry on. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see heaven where the pain of sin is gone. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see heaven. As I read the morning paper, I'm reminded once again we're surrounded by evil, of a world that's dead in sin. But the only same conclusion that my crazy mind can reach is to set my heart on heaven and to live the things I preach. So I'm living every moment as if each one